Si Lola, birthday ni Lola. Oh, speech. Ano masasabi mo, Lol? Oh! Kaya na! Saya ka, Lol? Masaya ka, Lol? Ayan. Naiiyak ka, Lol? Masaya ka, Lola? Iiyak na yan. Kami nang kaya kayo. Mayating pagkain. Natin pagkain sa tulog. Guys nyo, okay na? Nilog niya lume, karinya pa'y lumot. Undag mesa na aking baboning tete, ngunit ay isip na yasan kape. Inuline naman sa kamate, inya'y gula. Sa kanekin ay itambay tinwede, yung lamita na kanyang nagalape. Yang makwa ng lengge sabing paraw, saksak na niya sa kutang kayang basa. Papansinan niya at luyang kalawang, maintek siya rumasik siyang nakakal. Sing parang buntok, waliya ang dalang, hindi pinabit sa tuyang daratang. Kagana na sana, masyagan maminsan, hindi si tarabit pinorbayang walan. Saktong-saktong naman, lalabas ay biki, aneting kalbon, anepang kaseksi. Anak ko yung rabi, at yun na kaketi, banda ka pa ko, yung kanyordang. Inisip ng rabi, ireng na niya biki, panyang ni parusan, ketang death penalty. Kuning masagat, kane palang biki, napaing din nagkaking hotel kang rabi. Kay bating iyaya, tikman dang manyaman, magkakate, minuli naman. Alas na bale, minyarayang hawang, isipan ay dapat ng gapan. Si Mary O ng Mary O. Sumunod sa kay Mary O. Yun, si Iski. Esben. Ay, di pa ba si Esben? O, Esben, you pick one. Ay, ka na, oh. Ilan ba si Esben? Ay, sad Let me see the sad face. Let me see the sad face first. Okay. Okay. Sorry. Okay, ikaw na. To. Sad face. Sad face. Nag-video ka? Next. Oh, yan. Sino to? Ito. Si Jebe. Nakamuyin mo yung ginawa ka ni Kuya kapatid mo. Balik mo.
Ito. Next. Pangalan mo na pangalan. Magpapakilala muna. Pangalan? Ay, kaya mag-go pa. Ito. Tignan. Nalun ako ano? Ah! 1,000 daw. Magkano sa'yo doon? Magkano? 1,000 sa pagpipilian. Anong 1,000? Chisera, kamali yung ano mo. Ay, wala pa na kanina. Ay, kapagmadali mo ako. Ayun na. Oh, pangalan. Papakilala mula sa nanay hanggang sa mga kapatid. Pangalan. Pangga, oh. Panggalicious! Wow! Sad face! Next. Next, sino pa si Pangga? Ay, si JM. Wala si JM. Ito na. Ito na sumunod na bata. Si Arden daw. Si Arden daw. Next. Ako muna. Ay, sige. Alam mo yan eh. Ay! 50! 50. Ben, ako mo pera mo. Ayan o. Bigyan mo kay tita mo. Ito kay Arden. Arden. Basta, Arden. Pinakamatanda. Ah! Ay, galing. 100 na din yan. 50. It's my turn. Ay, kasi Tito. Eh, kasi wala daw 50 eh. Oh, tito. Oh, yun ikaw na oh. Meron. Mamawin. Bagay si Mama Win. O, Tita Win na. Tingnan nyo lang si Ate Honey. Ma, wag ka na magtakbo. Ito na. Ma, ikaw na! Ikaw na lang wala. Oh, Tita May, 2 beses. Tita May, ikaw na. 2 sa'yo kasi si Mary O. Ganun pala ayun. Ano masasabi mo ngayong birthday mo? Oh, you hug Lola pa. You hug Lola. It's her birthday. Yan. You want this? No, What you're going to say to Lola? Lola? Pupunod ang pinakamaganda! Oh, diba? Bunot! Ito na yung mukha ka ni Honey. Meron? Patingin? 50. 50. Pero walang 50 eh. Walang 50, kaya 100. Mary, oh, Mary. Nakakagising lang, no? Mary, Bebe, oh, pinabalik ko kutsara, be. Bebe, yan di ba waste? Okay, lalahat. Si Mary O pa, at saka si Tita May. One more. Bawasan natin yung sad face. Tama. O sige, bawasan natin yung sad face. Yan, magpa. Pinaka-100 din nakasama. Gulo. No. O, ulit. O, pinaka-maganda. Birthday girl. Sad face again. Oy! Zoe the dope man? Oh! Yeah! Oh, 100 more, Lola.
200 na po. Ma, may pag-asa pa, wag kang umiyak! Ayan na. Diba? Sabi ko yung hutuwang ko eh. Oh. Ito pa. Next, sino na? Sino sumunod Ako na ba? matanda? Ako na? Oh! At ito, sorry. Pili. Sige, tumanda. Sumunod na matanda. Kinakabahan ako. Teka lang, wala akong ano. Ay! Yung video. Sorry. Wow, nakaka-200. Iba talaga. Sumunod. Hoy, hoy. Tatay, dalawa-dalawa yung pagbato ko sa inyo ni Sabit. Ay! 50! 50! Nagdalawa na siya. Kaya nga. Ay! Sino sumunod? Alay na. May pag-progress na. Hindi ko pa ba nakabisado? Sino sumunod? Kamalasan. Si Pangga! Si Pangga! Daisy. Ay, si JM. 100. Ano sabihin? Thank you. At sasabihin? Thank you. Galit, Hindi ka galit. magalit. Sino sasabihin? Vincent. Eh, hindi, si Jay. Sino na sa Jay, Vincent. Sino Alam na mo, magalit na si Vincent. Ikaw na ba? Dali, dali. Kalapit naman lang sa video. A-upload ko yun sa YouTube eh. Batuta, ikaw na. Your turn na, ikaw. Really? What do you think I'm... This one. Do you think it's sad face? Cha-ching! Ano daw? Kaching, kaching. Ano kuching-kuching? What you got, Ben? 100. Go, Oh, Lola. you bring it to Lola. Sorry. Yay! Ayun, may isa pang maliit, di ba? Ito siya. Si Mary O. Si Mary O. Sinong representative ni Mary O? Tatay, ang tatay. Ikaw na ba? Ikaw ba? Magaling. Lagi na ba eh? Pwede na, pwede na. Wag na. Yeah! 50. Yeah! Dali, takbo mo kayo ng Mario. Pila mo naman si Ate Mau. Mau, dito ka. Tango na tayo. Halika na dito. By beauty daw, by beauty. Dito ka, Mau. Ah, by beauty. Dito ka. Yes daw. Oh, by beauty, by beauty. By beauty, by beauty. By beauty. Ay, siya mo na. Kasi yung pangatlo. Okay. Magbibigay ka ng hayop. Anong gusto mong hayop? Aso. Aso. Pusa. Pusa. Aso. Pusa. Ibon. Ibon. Donkey. Ay! Akin yun. Other dog. Other, ano pa? Ano? Other pets. Dinosaur. Butterfly. Dinosaur. Giraffe. Zebra. Product. Wolf. Wow! Baboy. Baboy. Camping. Kambing. Baboy. Ay, Di, pareho iba na. pa, iba pa. Manok, manok. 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 Manok.
Tandaan niyo yung animals Bibe. nyo, ha? Bibe. Bibe. Dinosaur. Alam ko na to. Kalapate! Ate ka, be. Ano sa'yo, be? Toko? Toko. Oh, tito, oh. Dinosaur! Dinosaur. Malaki yan! Okay. Pera yun! Lola, dito ka. Dito ka, Lola. Ikaw yung dad. Ikaw yung dad. Ayun! Ikaw yung tiger. Kakantay din happy birthday sa himig daw ng hayop. Okay, kakantay na natandaan niyo ba yung mga hayop niyo? Yes. Okay, kakantay niyo yung happy birthday gamit yung sounds niyo, okay? Okay? Happy birthday to me. Meow, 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 meow. Ow, ow. Oink, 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 oink. Bibi ka, be, bibi. Ikaw dinosaur. Roar! Okay. Okay, first category is kulay. Kulay-kulay. Oo, sasamid ka naman kung kulay. Anong kulay ko yan? Kahit anong kulay. Kulay? Kulay! Nag-iisip, nag-iisip. Pink! Pink! Pink. Red. Orange. Blue. Boy. Green. Boy. Red. O red. Oy! Why? Oy! Oy! Oh, very good, very good. Ah, tanggal! Tanggal! Tatay naman! Tatay ka sabi! Agad! Hayop sa farm. Ay! That is, ano lol? Kalabaw. Ano, ba't ka tatas kamay, Bet? Hindi ako teacher. Pabo. Oh. Pabo. Oh, McDonald had a farm. And on his farm, he had a cow. Cow! Cow. Tata yung cow baka, hindi yung kalabaw. Baboy. Pasok ba ang baboy? Gansa. Yan! Matalino, matalino ka ba? Mamaya may consolation ka sa akin. Manok! Bengala! Ano yun? Walang dinosaur. Ano yun? Lola, may ganun ba, Lola? Bengala! Bengala daw. Wala. Tanggal ka, tanggal. Okay. Next category. Food sa birthday. Food sa birthday. Fried chicken. Wow! Lumpiang Shanghai. Wow! Wow! Cake. Spaghetti. Yes! Spaghetti. Hotdog na may marshmallow. Oh! Hotdog na may marshmallow. Ano? 10! Palabok. Wow! Palabok. Chapa. Champorado, lol. Pasok ba yun sa handa mo, lol? Apo ni Aurora. Oh, bawal banggitin ang sariling pangalan, ha? Oh. Grandchildren. Very good. Grandchildren of Lola, okay? Oh, iba yung sila Kiyo, ha? Hindi sila kasali doon. Okay? Ano yun eh? Grand. Okay?
Apo ni Lola. Sino apo ni Lola? Kahit sino, be. Nine. Tita Hana. Oh, very good. Tita Hana. JM. JM. Yaya. Ate Ayang. Oo nga naman. Tita Yeye. Kuya Eng. Kuya Eng. Marlo in Japan. Marlo in Japan. Ay! Galing! Galing! Yay! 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 Bullet train. Monster truck. Roro! Taxi. Uy! Taxi. Jeep. Ay, sorry! Natanggal na! Bye-bye! Bye-bye! Okay, okay. Ilan na lang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano to? Oh, go. Junk food. Clover. Wow! Serena. Ay, meron yun. Oh, meron yun. Pinungulang pa ni Kalay. Yatos. Bangus. Ay! Cover ka pa, bangus lang. Alibaba. Alibaba. Mangwan. Patata. Okay. Iikot, iikot. Zab Zab. Oh, meron yun. Hindi ko alam yan. Ano yung zip-zip? Popcorn, meron yun. Nova. Vinegar pusit. Omi. Chippy. Pillows. Onion rings. Bikat orange. Sakin natin, Pringles. Okay. Ibang flavors. Mr. Chips. Moby. Oh, si Moby. Martis. Be, nagtatago ko. Ikukulong kita dyan, be. Ay, Rinby! Oh! Nasabi na yung Rinby. Bye-bye! Bye-bye! Next! Sabi ko kayo, pangga. Gulay sa bahay kubo. Oh, gulay sa bahay kubo. Bahay kubo lang, ha? Bawal sa labas, ha? Singkamas. Gulay ba yung singkamas? Talong. Oh! Sigarilyo. Ah! Manini. Gulay ba yung mani? Oy, basta lang to! Sitaw. Bataw. Any vegetable. Carrots. Yeah! Bata. Bataw. Patani. Kundol. Tatola. Upot! Oh, nabe. Kalabasa. Sigarilyas. Nasabi ni sigarilyas? Ay! B! Sayang, B! Ikaw pambato ko, B! Kamasang muna. Hindi nasabi ni sigarilyas tong iba. Sayang. Sayang. English na prutas. Grapes. Grapes. Apple. Apple. Orange. Banana. Grapes. May nasabi yung grapes! Okay, apat na lang. Apat na lang ang mga matatalino sa apo ni Aurora. Okay, meron tayong representative ni Rosie, ni Badang, ni Baby, at ni Onyong. Okay, next. Ay, nawala. Natalo na. Sayang 5 yung sa'yo, wala.
Next category ay bulaklak. Flowers. Sunflower. Tulips. Sampagita. Chrysanthemum. Oh! Rose. Gumamela. Santan. 10, 9, Carnation. carnation. Oh, sige na. Oh. Tanggal ka na daw pangga. Tanggal ka na daw pangga. Okay. Oh, last. Top 3. Top 3. Okay, top 3. Okay, top 3. Okay. Naalala niyo pa yung mga hayop niyo kanina. Kanta muna. Awa, aw, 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 aw. Wait. Awa, aw. Wait. Okay, very good. Very good. Okay, next category. Hayop. Kahit anong hayop. Any dog? Any Sige, bigyan natin. Breed ng aso. Breed ng aso. Chihuahua. Golden Retriever. Ascal. Huskies. Madaming husky. Bulldog. Maltese. Ayaw. Marshall the Dalmatian. Wow! Sorry. Ay, ito pala. Dashan. Oh. 2, 1. German Shepherd. Ay! Takto. Bansa. Letter S sa dulo. Ay, mahirap. Bansa. Tatay, bukas mga pito. Bansa sa Asia. Philippines. China. Cambodia. Korea. Indonesia. East Timor. Oy, kuya! Japan. Laos. Pahinga. Philippines. Brunei. Singapore. Kazakhstan. 5, 4, 3, 2, 1. Ang pinakamatalinong apo, Tonton! You got money kay Lola. Okay. Naguhula pa ko kayo, ano? Nag-exercise ako. Ikaw. Singing Stunky while hula hooping. Sayaw, puwit! Ano ka? Ano yan? Tanggal ka na! Tanggal ka, girl! Gawa mo. Nag-make-up ako. Nagmamasaya ako mukha. Nagsasalamin ako. Hindi ko alam ginagawa. Ikaw? Okay, a Stunky parade. Parade! Kinakagit ako ng langgam. Nagja-jogging ako. Ikaw. Nagja-walking. Walking. A parade of horrifying zombie. Naglalaba ako gamit ang paa. Maraton na ikaw. Nag-exercise ako.
Ikaw, be. Running! Tinitimbang ko ang aking sarili habang tumatago. Ah? Kangaroo ako! Pwede yun. Ay, taganda si Pao. Pao. I'm stretching my muscles! Nakakalap na ako. Masakit likod ko, Ah. ikaw! Stretching my muscles! Nagpo-push up habang natatay. Mabigat pag ko eh! Masakit yan ko. Kuya to! Oh, panalo si Kuya Tan! Ay, Tiko ka ngayon. Happy birthday, Lola. 1, 2, 3, go! Happy birthday, Lola! 7! 7! Happy birthday, Lola! Ay, wait lang, wait lang. Wait lang! 1, 2, 3. Ano pangalan? Daisy. Happy Five! Five! Pangalan nito, be? Si Iski. Iski! Dito tayo. Oh, next. Pangga, sa pangga. Sa si Panggalatok, si Tito O. Happy birthday, Lola. In 3, 2, go! Ulit pala, dat pala, danay, ulit. Iba talaga pagka-grabe pangangailangan. Iba talaga, no? Iba. Iba pag gipit na gipit. 20 seconds Si Mama Win. Si Mama Win muna. Ay, dali. Happy birthday, nanay. Ay, sayang. 1,000. 1,000. Nasaan na si Sven? Sven, happy birthday, Lola. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Lola! Galing ni Sven, ah. Next, Tita Hana. Hindi ka kakasaya si Kuya to, nanalo na naman siya. Oh, Mau. Mau. Ay, kailangan kasali ka. Kasali daw. 1, 2, 3, happy birthday, Lola. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ayaw niya. 7 seconds. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola! Yeah, babaan mo pa ko. 11. Sayang! Ito na. Happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola. 1, 2, 3, go. Happy birthday, Lola! Sinabi ko talaga niya. Pinatalo pa! mo. Dapat hindi, pakilala niya dapat lahat ng apo niya mula sa Mula umpisa. Dapat Oh, may mula kay Tonton hanggang kay Mary O. Sir.
Hindi nga pangalan. Wala din kada pangalan. Okay, sige Lola. 100 daw kada pangalan. Kada pangalan, 100. Ayusin mo, ate tayo. Tonton, ganun lang. Hindi, pangalan na pangalan. Pangalawa, yung susunod. Mahihirapan siya. Bilangin na, bilangin. Meron muna kayo sa pangalan. Sandong. Mervin. Mervin. Pareho lang yun. Mervin, no? Carlos. Eljon. Enzo. Ana. Ani. Ayam. MJ. JM. Tama. MJ, 11. Ilan na siya Nakaka-1,000 na siya, ha? 1,100 na yun. 1-1 na. Yung mahal mong apo, di mo pa sinasabi. Sino? Kaya. Focus siya sa pera. 1-5 na, 1-5. 1,500 na. Lola, meron ka pa. Marami yung pandi na nabanggit na apo. Kada bahay muna. Kada Sino pa naiwan mo kila Mama Win? Kada anak mo. Yeye. Mau. Oh, Tama. 1-7. Meron pa. Kabutsan. Panalo ka doon kay Tito Ono na yun. Kaya nga 900 ka kaagad doon, no? Tapos na yung kabugsan, kompleto na. Meron pa. Ate May. 1-8 na. 1,800 na, Nay. 1,800 na yan. Next. Ay, hindi ka pa nasasabi kay Tita Be. Next na anak. Ang sabi na ba yan? Si Tita Gia, huwag kang galit. Tita Gina. Kita Gina na. Ay, MJ. Ay, ano? May. Oh. Reginald. Oh. Oh. One. Okay. Lance. Oh. Meron pa. 2, 3. Meron pa. Yun na, Tita O na lahat. Sabi niya na kami. Sabi niya na. Tita O na lahat. Tito lahat. Mula umpisa ulit na. Pag nag-perfect mo sa akin, makukuha mo lahat ng plan mo. Oo. Sarap. Hey, Nay, pangalan lang. Pag na-perfect mo, 3,000. Kahit ilan lang. Tutrig yan na. Basta silang ano. Oo. Oh. Tama. Insi. Okay. Ethan. Tapos na. Si JJC. Hindi na, ngayon. Oh, si JJC. Ngayon, ang panghuli, tuturo natin kung sino yung sinabi. Oh, yung babae, yung babae. Oh, babae. Wala man pangalan ng babae. Meron. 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 Ano ang pangalan mo? Onyang. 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 Maxine daw, Maxine. Ah, sige. Oh, nakailan ka? Ewan ko. Talo ka lang, talo. Hanggang doon ka. Oh, Sinuruan ngayon ka lahat ni na Tito. naging jowa. Hanggang doon. Lahat na naging jowa. Lahat na naging jowa mo. Lahat na naging jowa. Mula nung grade 1 ka. Boyfriend. Lola, hanggang tuwan Pero ka lang na. yung boyfriend. Tatay mo lang. Tatay ko. Tatay ko. Tatay mo lang. Ang pangalan. Okay. Kompleto. Ito meron na lang. Oh, pangalawa. Manda. Hindi ah. Tatay mo lang. Oh, pangalan. Pedro Bada. Maulam niya. Pangatlo. Danilo Reyes. Hoy! Pang-apat. Yung bago ngayon. Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola! One more time! Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola! Oh, isa-isa magmamano siya. Oh, mag-bless! Mano na, magmamano. Bless! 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 Mano na. Bless! Bless! Magmano na! Lahat ng premyong nakuha, ibigay sa mga nagmano, isa-isa. Patay kang ba? Ma, yung remote. Happy birthday, Lola! Wala, ibigay mo kay Lola. Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, Lola! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lola!
Happy Birthday. Where's the ano, Ben? Lola, joke lang yung tumbler. Hello. Asan si Tita Be? Sino? Asan si Tita Be? Tanong mo sila. Lola, besin si Tita Be. Natalo! Nanalo, natalo! Nanalo, si Benji. Nanalo, natalo! Talo. Nanalo, nanalo! Ikaw na, nanalo? Nanalo si Pangga! Wala na? Pangga. Ito si Kalay, talo. Ayan ba? Si Melio. Tita Win, talo ma. Talo.